Neges sydyn i ffermwyr a pawb sydd â diddordeb yng nghefn gwlad Cymru. Dim ond chydig ddyddiau sydd yna ar ôl gyda chi ymateb i ymgynghoriad Llywodraeth Cymru Brexit and Tir, Brexit and Our Land. Be mae Llywodraeth Cymru'n yn cynnig i wneud ydy tynnu i ffwrdd yn llwyr y taliad sylfaenol sydd wedi bod yn cael ei dalu i ffermwyr ers blynyddoedd, yn rhan pwysig iawn o incwm llawer o ffermwyr. Ac mae o'n rhoi sefydlogrwydd i ffermwyr sydd hefyd yn ei dro wedyn yn rhoi sefydlogrwydd i'n cefn gwlad ni, i'n cymdeithas ni yng Nghymru wledig. Dwi'n poeni'n fawr am yr argymhelliad yna i dynnu'r taliad sengl i ffwrdd. Os ydych chi hefyd ymatebwch i yr ymgynghoriad yma, dwi wedi bod yn trafod efo rhai o aelodau'r NFU bore yma yn swyddfa. Trewch at eich undeb, at yr NFU neu'r FUW, os mae honno di'ch undeb chi. Gofynnwch sut ydych chi'n gallu ymateb. Neu cerwch ar Google, googlwch Brexit and Tir, Brexit and Our Land. Gnewch yn siŵr bod chi'n gallu ymateb i'r Llywodraeth erbyn yr amser cau diwrnod ola mis Hydref. Plis ymatebwch, mi fydda y diwydiant amaeth a chefn gwlad Cymru yn ddiolchgar iawn i chi.